sekalian, kenaikan pangkat merupakan wujud perhatian serta penghargaan dari institusi Polri, yang mana kenaikan pangkat pengabdian sekali lagi bukan merupakan hak, namun merupakan hasil penilaian dan prestasi serta kinerja itu sendiri. Selamat kepada Kompol Suprapto dan Ibda Sri Suswati yang telah berhasil naik pangkat pengabdian walaupun dinasnya tinggal 3 bulan lagi.